Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres husu membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Unidade Espesiál Polísia, UEP, kontinua hatudu dixiplina iha servisu. Governante ne'e hateten, tuir governu nia haree unidade ida-ne'e espesiál tebes, tanba prontu atu bele halo intervensaun iha kualkér situasaun ne'ebé difisil, hatudu katak Unidade Espesiál Polísia, unidade ida ne'ebé maka prontu atu asegura estabilidade, atu hametin nafatin unidade nasionál, no hametin koezaun sosiál iha komunidade nia leet. Governu nia haree katak unidade ne'e, unidade ida ne'ebé maka espesiál, unidade ida ne'ebé maka prontu atu bele halo intervensaun iha kualkér situasaun ne'ebé difisil. I situasaun ida ne'ebé maka ita haree katak iha atu mosu alterasaun iha orden públika, maka unidade ida-ne'e sei halo intervensaun atu repoin fali orden públika iha fatin ne'ebé sei halo intervensaun ba. Ida-ne'e hatudu katak Unidade Espesiál Polísia, unidade ne'ebé maka prontu atu asegura estabilidade, atu hametin nafatin unidade nasionál, no atu hametin koezaun sosiál iha komunidade nia leet. Tanba ne'e maka ho komemorasaun aniversáriu ida-ne'e, husu ba ita-boot sira hotu atu hametin di'ak liután imi-nia dixiplina, imi-nia dedikasaun, imi-nia servisu, atu nune'e ita hamutuk serví povu no rai ida-ne'e. PNTL iha obrigasaun atu tau kondisaun ne'ebé di'ak mak kumpre regra ne'ebé maka iha tiha ona, atu hala'o servisu ho dixiplina, atu asegura nafatin moto polísia nian, kona-ba halo intervensaun ho neutralidade, serví ba ema hotu ne'ebé maka presiza atu proteje.